30 de mes'e idas duamiladexeseti, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun Domunoas, bombas italianas, mortis yemenitas, ddu narat su New York Times in un'artìculu online, amostrat comente is bombas fraigadas in sa fàbrica de Domunoas lompint in Aràbia Saudita de inguni funt mandadas a su Yemen e funt medas is mortis, prus che totu de sa genti civili. Arremonaus ca in su Yemen ddi est una guerra civili giai de tempus. Su servìtziu giornalìsticu torrat a fraigai su caminu chi is bombas fatas in Domunoas fait partendi de sa Sardigna po lompi in Arabia Saudita e de inguni esportadas e a pustis lanciadas in su Yemen. Mancai su guvernu italianu apat sempri assigurau che non nc'est peruna atividadi illecita, ma su New York Times tenit dudas chi s'Italia violit is leis natzionalis e cussas internatzionalis. Ma de sa Farnesina faint scì ca s'Italia tenit un'osservatzioni atenta a su diritu natzionali e internatzionali e In is cunfrontus de s'Aràbia non nc'est peruna froma de embargu, santzioni o atras misuras internatzionalis o europeas. Carbònia, sa fortuna lompit in citadi po is dipendentis de sa Lai Automobili, funt binticuatru chi in custas diis passadas ant bintu in totu trexentumila eurus cun su Gratta e Vinci. Binticuatru collegas chi cun una spesa de de pagu prus de dus eurus dognunu ant pigau is Gratta e Vinci e a s'acabu ant agatau su billetu giustu po su vincenti e si portant a domu dognunu una cifra paris a pagu prus de doximila eurus. Carbònia, giòbia, is carabineris de sa cumpangia de Carbònia a s'acabu de unu servìtziu chi tenet sa punna de averguai sa circolatzioni stradali po tenni unu controllu de is reatus contra a su patrimòniu e prus che totu is derrobatòrius in is domus e in is esercìtzius pùblicus, ant denunciau unu piciocu nàsciu in Bèlgiu e residenti in Carbònia poita fiat ghidendi sa màchina e fiat imbriagu. Aici nc'est stètiu s'arritiru de sa patenti e est stètiu fintzas scercuestau su veìculu. Identificadas binticincu pressonas, duas piciocas nigerianas e fintzas unu citadinu nordafricanu. Carbònia, Sa politzia locali de su comunu de Carbònia, po preveni is incidentis istradalis e po essi fintzas de garanti a sa circulatzioni istradali, a inghitzai de su noi de gennarxu duamiladexiotu, at a aparixai su controllu de sa velocidadi cun cussa aina chi si cerriat Autovelox. Duncas in is intradas a sa citadi at essi aparixau e nci at essi su controllu de sa velocidadi paris a cincuanta oràrius. In su giassu de s'enti at essi ant essi signaladas in is diis chi 'enint is vias a ui at essi aparixau s'autovelox. E serraus cun d'una noa de sport, Giba est in programma in sa dì di oi e in sa dì de cras in su campu comunali de Giba is semifinalis de s'editzioni numeru bintiseti de sa Coppa Capodanno, torneu aparixau de sa delegatzioni FIGC de Carbònia Igrèsias cun s'agiudu de s'assessorau a su sport de su comunu de Giba e de sa sociedadi ASD Marco Culurgioni. In sa dì di oi, a meigama, a is tres e mesu, ex Biancoblu Carbònia contra Marco Culurgioni Giba, cras inveces a mengianu a is dexi, Atletico Narcao e Don Vito Sguotti Carbònia. Chini de custas duas partidas at a binci at andai in finali giòbia cuatru de gennarxu a is tres de meigama, sempri a su Comunali de Giba. E custa po oi fiat s'ùrtima noa, chi si fait prexei, nosu si torraus a atobiai su dus de gennarxu chi 'enit, duncas bonu acabu a totus e mellus inghitzu. Adiosu.